Sicun kan phat ka vun nolh ṭhan ta lai i nihin mipi zong kan si ah cun Pathian bia chimtu evangelist le pastor te zong kan si ah mi tampi kan kan theihmi cu Bible siang kai a hau lo, Bible ca cawn a hau lo, Calvary sianginn na kai cun za ko ti bantuk, na pianthar cun za ko, thlarau na ngeih cun za ko ti bantuk le a background va chim le Greek ah cucun si e, Hebrew ah cucun si e va ti le a context ah ma cucun um e tiah va ti pawl hi thlarau lo phun ah an relmi le cun Pathian bia chim tik i note vai tial i note hmai ah van chiah hna kha cu thlarau nih pekmi si lo ti tlukin ruahnak phun hi ta zeitin nan hmuh ning si? Nihin evangelist ka in Bible siang kai hau lo ti hi cu a chuak tuk ti rua lo tiah ka ruah lei khi si. A hlan kan u le kan pa le chan lio ahcun an rak ti taktak i makha a timi vialte kha an upa deuh, an lung hung fim deuh, Bible siang an kai dih. Atu i an ti ṭhan zong a si sile an upat ve te tikah an tar hnuah Bible siang an kai dih te lai. Zeicahtiah cun Bible hi Pathian bia a si. Pathian bia a si kan ti ko nain zeitindah cu Pathian bia cu ai phuan ti cun Kawl holh ka hman cun tamaya tamai in ai phuangmi si. Tamai ai phuangmi si caah anmah tuanbia, an background, an nunphung na hngalh lo a si siah cun zeitik hmanh ah Bible lung ah na kheu mal kho hrimhrim lai lo. Tahchunhnak ah meheh sa cu, meheh pisa cu, meheh fasa cu a pi hnuk in na sur lai lo ti. Zeidah sullam si? Meheh fa cu a pi hnuk in na sur lai lo ti na hngalh khawh nakhnga ding caah Kanaan i ummi hna Pathian an biak ning background vialte na theih lo ahcun na caah sullam a pit zeizat zong thlacam la sullam lung an thei kho lo. Zeicahtiah cun thlacam kha zei ah ka rel lo si loin thlacam a biapi tuk sihmanhsehlaw thla na cam ko bu ah khan background hlawt awk a ṭhat lonak kong kha ka vun telh chih bia si ti hi Bible siang ka hi a rak biapi taktak i thawngṭha chim bakmi cu tahchunhnak ah nangmah ser i thlarau tlau va tlaihtu kha cu Bible siang kai lo zong in a poi lo nain Pathian rian ka ṭuan lai full time bakin ka caan hi Pathian bia chimnak ah ka hman lai na ti a si siah cun na kum nih a phak le caan na ngeih ahcun Bible siang kai a ṭha bik bak a si. Sinain Bible siang a kai lomi nih phunglung ah chim hlah u ka tinak cu a si hrimhrim lo nain Bible siang kai lo hi nain cun mi hi maw biahalnak hna hi onh sual hna lai ci ti hi vun chim Bible siang kai a hauhnak kong ah chim ka duhmi si. A pahnihnak North i ṭial hi a ṭha taktak. Mirang cu phung an chim tikah khi an nolh lengmang lo. Keimah hi Lai ahcun phungchim tam pawl ka si ve lai ti ka zumh i phungchim tam pawl ka si ve lai i kei hi a ṭial in ka ṭial cawk ve lo i outline tete in a chat tete in phung a chimmi ka si. I Mirang cu ralring tein phung an chim i kan palh lai ti an phan tuk nak ah hin an chim hnga dingmi vialte hi an ṭial dih cikcek. Zarhkhat ah hin sermon pathum pali lung an chim kho lo. A ruang cu timhnak caan an ngeih lo caah a si. Zei ruangah dah kha tluk khan an i timh ti cun an i ralrin tuk caah a si. Kannih Laimi cu kan duh paoh khan kan chim, kan lungchuak paoh kan chim i kan phungchim a sau tuk te nak i kan i timh lo caah dawh a si cu. Na phungchim suimilam pakhat na cheu si te hna, pahnih te hna simi khi na lungchuak nuhmui nu le veikong na chim lengmang i pei ma cun na phungchim a dongh kho lo cumi khi khi i tim tuah law na phungchim khi a fel lai, a tawi deuh lai, na chim cia na nolh lengmang ti lai lo. A taktak ahcun nihin phungchim thatham cu nan chim cia ka pei nan nolh peng ko cu. Nihin i evangelist kum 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 20 na tuan han sermon na ngeihmi hi kutdong zet pei si ko cu maka pei na nolh peng si ko cu record tuah hnu le bang he nain cun chim awk um ti tung lo tu hi mah cun phungchim hi i timh tuah bak hau tial bak a hau ti hi nan sinah chim ka duh. Amah balte kan i tial ko zongah mipi hmai kan dir tik tu ah khan cun catlap kan zoh siah cun mipi attention kha kan la kho lai lo. Cucaah cun tial cu i tial na chim tik tu ah khan na tialmi zoh lo tein na chim khawh ahcun a ṭha ti kha chim ka duhmi si. Keimah pakhat te hal ṭhan ka van duh i atu i sermon Bible sermon van tuah tikah hin atu i chim bantuk tein a context zoh lo le a meaning kha hngalh khawh a si lo caah hin a thawngṭha kan chim tikah hin Baibal a sullam kan hei khen sual lo a si si ahcun thawngṭha kan chimmi hi ṭih a va nung lai maw? Baibal nih cun zeitin a ti? Baibal hi chap hlah u, zuh zong zuh hlah u ti si. Cun kan sermon mi hi Baibal nih a rak i sawh duhmi hi va si hlah sehlaw sermon tu kan caah hin ṭih a nung maw timi te kha. Ṭih a nung maw na ka ti tikah zeitiang ṭih a nun khi dik na ti duhmi zong cu ka nganh sual men lai. Ṭih a nung ka ti tikah nangmah pumpak cung i biaceihnak ṭihnun kha ka kha ka chim duhmi si loin Baibal ningcang na hngalh lo i thatho ngai i na Khrihfabu kha a si lo deuh in na cawnpiak lengmang hna si ahcun ṭih a nungmi cu na Khrihfabu kha an ṭhawng kho ti lo, biatak an ṭhang lo, mah kha ṭih a nung tukmi cu si. Pastor pakhat nih Khrihfabu turuun kan zoh tikah bianung bak le biatak bak i hram derhter saduhthahnak kan ngeih awk a si lio i a si lo le si lo i na tuahpi hna si ahcun a si lo lei an va ṭhan lai dingmi kha a poi taktakmi si. Mah cucu ṭih a nung tukmi si. I cu na vun ka hal mi i ka lung a vung chuak tukmi cu nina Laimi evangelist tampi kan um i thawngṭha kan chim i thawngṭha kan chim nain kan member result kan zoh tikah thawngṭha kan chim zat i member chung i nunthlen a um lomi le biatak an theih lomi hi maka context le Bible ning kan kan kalpi lomi nih a chuahpimi result cu an si ti hi sinah chim ka duhmi si. Maka ṭih a nung tukmi i pumh ve peng i an nun i biatak pakhat hmanh a um ṭung lomi anmah te hi dir khawhnak zong pakhat hmanh nihin ni tiang ngeih lomi hi poi tukmi si ti kha chim ka van duh.